على نبينا صلوات. Mevludskoj noći ugledo je svijet, otvorio usne kao ružin cvijet. I dok zora rana u sjaju gori, sretna ga mi na prvi put dojim. Selam alejk, selam alejk, mileniče, merhaba. Ljepšeg dara ljudskom rodu ne treba, odabran si među ljudima pred Bogom. S odanošću ustajemo pred Tobom.